fhèin air a' bhòrd airson do lòn. A bheil thu nad dhùisg? Greas ort, bidh thu anmoch. Chì mi sibh feasgar. Nach b' urrainn dhomh! Right, a Rooster, càit a bheil thusa a' dol? Dhan sgoil. Bidh thu ag ionnsachadh an sin. An cuala sibh sin? Nach eil fhios aig a' bhean-chladhaich seo gu bheil mi ag ithe an leithid seo airson bracaist? Tha, chan eil tìde agam an cacnadh a cheart uair. Uill, chan eil cus ithe annam. Ag ràdh sin, thoir dhomh an airgead, chan eil airgead dhìnnear agam. Cha toir. Tha mi am beachd carry-out fhaighinn. Togaibh e. Cha toir. Tha e agam! An bròg agam! Càit a bheil am bus fare agam? Eòghainn! Sin tu, Beathag. Hi. A bheil biadh agaibh? Really, tha sinne ro thrang. Okay. Am faigh mi crisp bhuaibh? Duilich, Eòghainn, ach tha sinne air diet. Chan eil crisp math airson àm. Nach bruidhinn ri Donnie, tha e an-còmhnaidh a' toirt biadh acasan. Deagh bheachd, taing. Oh no. A bheil grunn bìdh spare agad, a Dhonnie? Gu mì-fhortanach, chan eil, Eòghainn. A bheil thu cinnteach? Carson a tha thu a' cur dragh orm? Chan eil criomag agam. A bheil thu ag ràdh gu bheil mi reamhar? Duilich, chan eil, chan eil, duilich. Ò, tha e mar, tha sgian anns mo stamag. Seall ort e, air an t-acras ort, taing airson an airgid airson na crisps. Dh'ith mo chorragan e. Hey. Dè tha dol, Eòghainn? Dè tha ceàrr, Eòghainn? A bheil cùisean ceart gu leòr? Dè tha ceàrr? Ghoid Seumas Mòr an t-airgead dìnneir agam agus tha an t-acras gam tholladh seo. Na gabh thusa dragh, dèilichidh mise ri Seumas Mòr agus... Seo. Iasad beag dhut. Pàigh air ais mi ro dheireadh na seachdain. Siuthad, thoir do chasan leat. Tapadh leat. Eòghainn, dè tha thu a' dèanamh? An ith thu do dhìnnear? Tha an t-acras orm. 'S beag an t-iongnadh, cha do thog thu an lòn. Tha Dad gu math mì-thoilichte gun do ghoid thu am bus fare aige.